Мииринэй оройуонугар бюджет үлэһиттэрин олорор условияларын тупсарар сыаллаах саҥа муниципальнай программа олоххо киирдэ. Бу чэрчитинэн хас да үлэһит сүрүн кыһалҕаларын номнуо быһаарбыттар, салгыы Августа Степанова кэпсиир. Елена Литовченко алта сыллааҕыта медицинскэй институту бүтэрбит, сонно тутаананан Мирнэйгэ кэлбит. Үрдүк үөрэхтээх, кыһамньылаах терапевт-быраас специализациятын кэҥэтэн бүгүн УЗИ кабинетыгар үлэлиир. Онон наадалаах идэлээх дьон ахсааныгар киирсэр. Үлэлиир усулуобуйатын коллективын сөбүлүүр, программаҕа хабыллан, дьиэтин боппуруоһа быһаарыллыан сөп курдук буолбутуттан чахчы да үөрэр. Сразу үлэбитигэр эппиттэрэ ким үстэн элбэх үлэлээбит буоллаххына инник программа кыттыаххытын сөп диэн. Бүгүҥҥү туругунан киин балыыһаҕа 900 чөкө киһи үлэлиир. Сэттион специалист толорор дьиэҕэ наадыйааччылар уочараттарыгар турар. Балыыһа сылын аайы көрсөр сүрүн кыһалҕатынан үөрэхтээх, бэлэмнээх кадр тиийбэтэ буолар. Бу боппуруоһу быһаарарга саҥа программа көмөлөһүө дииллэр балыыһа үлэһиттэрэ. Билиҥҥи бириэмэбитигэр быраас эндокринолог суох улахан проблема. УЗИстар тиийбэттэр, УЗИ исследование быраастара, травматологтар. Ведомственнай целевой программа 2014-16 сылларга ылыллыбыт. Аҥардас быйыл 10 специалист ипотечнай кредиттээһиҥҥэ бастакы взностарын төлүүллэригэр бу программанан туһаныахтара. Маныаха кинилэртэн үс сылтан итэҕэһэ суох стаж уонна олорор дьиэтэ суоҕун туоһулуур дөкүмүөн эрэрдэнэр.